Assalamualaikum teman-teman, saya akan membuat obat herbal. Bagian pertama, waktu saya masih kecil, batuk-batuk dibuatkannya obat batuknya herbal seperti ini. 1 keping gula aren, 3 bungkus asam jawa, dan secukupnya air. Kita tunggu sampai mendidih, nanti baru diangkat dan saring. Oh iya, gulanya masukkan juga. Diiris-iris biar cepat larut ya teman-teman. Apinya kecil aja teman-teman. Selanjutnya dituang ya teman-teman ke dalam gelas cangkir. Selamat mencoba, ini obat batuk herbal waktu